Энди бу динни юсю бла барабыз. Ма былай адамла арбазына былай киргенлейинге билесе, иманы къаллай болгъанды ол юйню? Ма былай киргенлейинге билесе, иманы болгъан юймюдю, иманы болмагъан юймюдю деб, сёз ючюн. Энди ма былай кёргенлей, сен муну иманын бир кючлю кёрдюнгмю? Барыб башына къараб келейим деб. Ол мен Аллахны юйюне баргъанына, муну джаратыб. Тюрклюле материалын да Турциядан алыб келиб, тюрк устала мында этген. Алай, ичин алай этген. Мени да оюмум алайды, неме, чиниле филан бизни Кютахья чинилеге ошайдыла. Хо, хо, чиниле. О лалеле, Османлы фигюрлери. Да, да, хо, Осман фигюрлери. Андан келген, не да. Сагит хаджи, муну айт, къайсы элде, къайсы межгит болгъанын айт. Энди ма бу кёргенигиз, къарнашларым, бу Черкес шахарны биринчи межгити арыракъдады, бу экинчи межгити. Бу ишленнгенли межгитге 2 джыл болады. Былайда эм азы бир 3500 адам намаз къылырча деб, аллай межгит этилгенди ма бу. Былайына, сёз ючюн, кёрдюгюз келген джамагъатны къудуретин. Джылдан джылгъа миллет кёбден кёб болуб, джаш тёлю диннге айланыб, ма аракъы, къайдам, аманлыкъчыланы къоюб, ма былайгъа келиб, Аллахха табыныб, намаз этиб, джылдан джылгъа тёлюбюз айланыб, бери диннге кючден кючлю болуб барады иманлары, башлары да. Мен да бир сёзчюк къошуб къояйым, ма бусагъатда Сагит хаджи айтхан затха. 20-чы, 30-чу джыллада кетген ёмюрде, къазауатха дери, Къарачай Азиягъа кёчгюнчю дери, ма бу межгит болгъан джерде, ма бу стабатда тюрме болгъан, тутмакъланы тутхан. Къалай тутмакъла? Къарачай дин ючюн тутулгъанла да кёб болгъанла ичлеринде, Къарачай, Тоба, тоба, тоба. Да кёб болгъанды, Къарачай адамла. Бий, бай деб. Хо, аллайла да болгъанла, кулак этиб, кулак лишён деген. Сора оккупацияны заманында, Алманла келген сагъатда, немчала бери джууукълашыб келген сагъатда, къайрача да къуратыргъа керек болгъанды да, хар затны, документацияны, затны тышына эвакуировать этерге керек болгъанында, Ставропольгъа, къурамында болгъанбыз да, андан буйрукъ келгенди. Энди бу тутмакъланы уа не этейик? Къалгъан къагъытны, чотну, документни къоратдыкъ дегенлеринде, аланы сюйреб айланныкъсыз алайда, уругъуз да къоюгъуз дегенле да. О 380, 400-ге джууукъ тутмакъны алыб барыб, ма Юбилейный, былайы Черкесскени Юбилейный тийресиди. Черкесскени шахаргъа саналады. Ну, тийрени аты Юбилейныйди. Бу энчи эл тюлдю. Шахарны бир тийреси. Ма бу джанында, ма былайгъа келейик. Ма былайда, ма бу тереклени башы, ма бу сыртны бар, ма былай сырт бар. Ма ары ауб, кеслерине чунгур къаздырыб, басдырыб къойгъанла. Мен журналистча аланы юсюнден материал джыйыб джаздым да. Бир къарт хапар, джандетли болсунла, ай Аллах, Аллах. Биринчи эшите турама. Бир къарт хапар айтды. Бир орус киши арбачы дейди, председатель колхоза, колхозну тамадасын арба бла ишге джюрюте. Бир экинчи, ючюнчю кюнде да алай бла озгъанымда ынгычхагъан тауушла келе эди, деди. О, мен харип. Ды, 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 ды. Ючюнчю кюнде да, 3 кюн кетгенден сора. Аллах, Аллах, титиреген эди салар. Бир юйдеги келип, адамларын бир табып, къаллайда тапхан эсе да, былай къыйырында асыралгъан болур эди. Къазып алып кетген элле, дей эди. Аны таныгъанла бюгюн да барла. Мени къарт атам да алайда ургъанла. Ой, ды, ды, ды. Энди ма алайгъа биз, Аллахны зейи, ма былай джыйылып, джамагъат болуп турады. Ма алайда буруу да салып тёгерегине, малла кютюп тура элле алайда. Тёгерегине буруу да салып, аламат уллу таш алып, эсгертме да этип, джазыуларын затын да салып, алай энди былай мал теплемесин. Ёсюп келген тёлюле эсинде турсун, билсинле не болгъан былайда деп, алайын джарашдыргъанбыз биз. Мамчуланы Хызыр хаджи деп барды. Аллах анга кёп ашхылыкъ берсин. Ма ол организовать этип, ол башчылыкъ этип, башчылыкъ этип, кёп къыйыны барды ма межгитде да, ма ол ишледе да. Ма бу межгитни да ол ишлетген. Аны къыйыныды. Аллахдан къайтсын. Аллах разы болсун. Башчылыкъ этип, ма ол болмаса, бу ишленник тюл эди. Аллах разы болсун.